די פרשה שטייט, נתן תתן לו, לא ירע לבבך בתתך לו. חזל האבן ארויסגעברענגט פון די דאפלטע לשון נתן תתן, אפילו מאה פעמים אפילו הונדרעט מאל. so אויב מען לערנט ארויס אפילו מאה פעמים, לכאורה דארף מען פארשטיין וואס איז די המשך לא ירע לבבך בתתך לו, וואסערע קשר האט אין נתינה אפילו מאה פעמים אז ס'זאל דיך נישט באדערן פאר הונדרעט מאל. so אפשר א גאליציאנער קען פארשטיין פשט, מ'געט אזויפיל eventually געטסטו און ס'באדערט אפילו טאמער אנהייב איז געווען גוט ולא ירע לבבך. אבער בדרך כלל ווען איינער געט צדקה, ער ווערט נתכרכמו רחמיו, ער ווערט אנגעווארעמט, ער זעט די צרה פון די ארעמאן, געט ער אים א טשעק. נאר ס'איז זייער א שיינע זאך, דער מענטש הייסט א בעל רחמים, ער איז נתרחם געווארן אויף דעם מענטש, ער האט געזען די צרה איז האט ער געהאט רחמנות. דאס איז נישט די העכסטע מדריגה, די העכסטע מדריגה איז ווען ער געט עס ווייל ער וויל העלפן א איד, ער זוכט א איד, דער מסילת שבת איז מסביר די חילוק צווישן א בעל חסד און א בעל רחמים, א בעל רחמים מיינט ער זעט א ארעמאן, ער איז אין need, געט ער אים א טשעק. א בעל חסד שטייט אויף אינדערפרי און ער גייט זוכן וועם ער קען געבן געלט. יא ער זוכט א מציאה. so דא ווען ער האט געגעבן ווייל ער האט געזען די איד איז א בעל רחמנות האט ער געגעבן אביסעלע פאר זיך. ער וויל זיך אוועקנעמען זיינע הרגשים פון guilt פאר די רחמנות פון די איד ממילא געט ער אים געלט. אבער סוף כל סוף ער איז א מענטש ער איז נתרגש געווארן פון די צרת העני ער וויל למעשה מקיים זיין די מצוה פון צדקה אויף די העכסטע מדריגה וויאזוי קען ער כשר'ן זיינע feelings זאל נישט זיין קיין פראבלעם איז די עצה קודם געבן עפעס געלט. האסט דיך בארואיגט? okay, דו האסט שוין געטון די מצוה, האסט דיך בארואיגט, שוין מער נישט קיין רחמנות. יעצט האסט אים שוין געגעבן, דו ביסט רואיג און דו געבסט נאכאמאל לשם שמים, דורך דעם האסטו געגעבן, אויף דעם האסטו באקומען סאך מער שכר. האט דער ערשטער באבובער רב געטייטשט מיט דעם, נתן תתן לו, דו האסט אים געגעבן אפילו מאה פעמים, דורך דעם גייסטו פארדינען אז ולא ירע לבבך בתתך לו, עס גייט שוין גייט נישט זיין קיין רחמנות issue, האסט שוין נישט געגעבן ווייל דו פילסט שלעכט פון אים, נאר וואס דען דו געבסט לצורך המצוה, אויף דעם ענדיגט צו דער פסוק, כי בגלל הדבר הזה יברכך ה' אלוקיך, דאס איז די מצב, די העכסטע מצב פון צדקה, אויף דעם וועסטו באקומען די מערסטע שכר, on that note, have a wonderful evening, and thank you for listening.